Dzień dobry, nazywam się Kamil Kosmowski. Wraz z moją małżonką Anitą jesteśmy inwestorami i budujemy nasz wymarzony dom. Bardzo długo szukaliśmy okien. Zależało nam na tym, aby wybrać jak największe okna, żeby nie zasłaniać widoku. Planujemy zrobić ładny ogród i chcielibyśmy cieszyć się fajnym widokiem w przyszłości. Możemy się pochwalić, że nasz dom będzie pierwszym budynkiem wyposażonym w ten typ okien. Dlaczego na firmę Ciechanowski? To pytanie dość skomplikowane. No, szukaliśmy bardzo długo przedstawiciela okien. Szukaliśmy w internecie, jeździliśmy na spotkania. Nam zależało na tym, żeby nie zasłaniać tego widoku, żeby to była duża tafla, dlatego Morvium. No, tak jak mówiłem, zależało nam na tym, żeby nie było ramki, żeby była jedna tafla duża szkła od sufitu do podłogi. No i dzięki firmie Ciechanowski mamy wymarzone okna.